Et yo les amis, c'est le retour de Robin Bruitage. Et aujourd'hui, c'est mon retour sur la chaîne. Ça fait 2 mois que je suis inactif. Et là, ça va cartonner. On va passer à 2 vidéos par semaine. Donc j'espère que ça va vous plaire. N'hésite pas à liker, partager, commenter. Et je te laisse. Allez, tchuss! Et yo les amis, c'est Robin Bruitage. Et aujourd'hui, nouvelle vidéo. Donc ça fait longtemps que j'ai pas fait de vidéo, ça fait 2 mois. Donc on reprend sur des bonnes bases, tout ça. J'espère que la vidéo va vous plaire. Donc c'est parti. Alors, une petite histoire basique. J'étais en sport, tranquille. Et puis, t'as tout le monde qui commence à faire les fous. Donc ça fait... T'entends que des bruits. Et là, il y a des mouettes qui passent à ce moment-là, tu vois. Genre, bon, c'est bizarre parce que nous, on est dans le nord. C'est vrai qu'il y a des mouettes, mais bon, il n'y en a pas tellement que ça. Donc, des mouettes. Donc, les mouettes, ils passent. Elle s'est pris le mur. Elle est tombée. Bon, là, c'est net, précis. Elle est morte, honnêtement. Donc, bah là, à ce moment-là, on voit un taxi. Tu vois, le truc le plus basique au monde. Tu vois un taxi passer. Tu te dis, c'est bizarre parce que des taxis, ça passe pas n'importe où. Tu vois. On voit un taxi passer. Donc, le bruit d'une voiture, hein, basique. Et là, il y a un mec dans ma classe, il dit, Monsieur, monsieur, regardez par la fenêtre. Et il fout genre une grosse claque à un autre mec dans ma classe. On a tous rigolé, c'était mort de rire. Après, il y a Kenny. Kenny, tout le monde connaît. Il y a Jacouille. Jacouille, tout le monde le connaît. Voilà, c'est rigole de classe, comme tout le monde connaît. Et voilà, donc après, bah, je suis rentré chez moi, je suis parti ronfler. Donc... Et après, nada, des nada. Voilà. Donc j'espère que la vidéo t'aura plu. N'hésite pas à liker, partager, commenter. Et n'hésite pas à me donner des idées et ton avis en description. Je te laisse. Ciao. Salut, c'est moi, Choupi. Je marche vers l'école. J'ai de nouveaux amis. Qu'est-ce qu'on est serré au fond de cette boîte? Chante les sardines, chante les sardines. Ah, qu'est-ce qu'on est serré au fond de cette boîte? Chante les sardines entre l'huile et les aromates.